Pea ʻi he siofia ia ʻe Sīsū naʻa ne ʻofa kiate ia pea ne pehē, ko e meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai, foki pea ke fakatau kotoa ʻa ia ʻoku ʻaʻau, pea maʻu mai e paʻanga ko ia ʻo foaki ki he masiva. Pea ko hai ʻe faʻa moʻui? Ko hai nai ʻe toe ala moʻui? Ko e veesi malanga ʻoku tō pē mei he lēsoni naʻe lau. Tohi ʻa Maʻake, Kosipeli ʻo e tohi ʻa Maʻake, vahe 10, pea ʻi he veesi 21 pea mo e konga kimui ʻo e veesi 26 ʻoku pehē: Pea ʻi he siofia ia ʻe Sīsū, naʻa ne ʻofa kiate ia. Pea meʻa ia kiate ia ʻo ne talaange, ko e meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai, ke ke foki atu pea ke fakatau kotoa ʻa ia ʻoku ʻaʻau, pea maʻu ʻa hano paʻanga ʻo ʻofa ʻaki ki he masiva. Pea ko hai nai ʻe ala moʻui ai? Ko e kaveinga malanga ʻoku ou loto ke fai ki ai ha fakamaʻunga ʻi he houa ko eni ʻoku pehē: Ko e hā ho fekau fakaʻosi? Ko e hā ho fekau fakaʻosi? ʻI heʻetau moʻui he māmani ko eni ʻoku tau fai ha ngaahi fakahoko ha ngaahi fekau ki he kakai ʻoku tau fononga fakataha pea mo ia. ʻOku tau fakahoko ki heʻetau fānau. Haʻu ʻo fai ʻa e foʻi fekau ko Sione. Pea ko ʻene ʻosi pē foʻi fekau ko ia, ko hoʻo mālōlō ia. ʻI heʻetau fakahā ia ki heʻetau fānau, ko e konga eni ʻo e fānau ʻoku nau tali fiefia. Ka ko e lahi taha ʻo e tali ʻoku fai, ʻoku nau ʻakafute mai nautolu, ko e ʻuhinga ʻoku nau vela ia. ʻOku ʻikai toe kehekehe ia mo e fekumi ʻa e tamaioʻeiki ko eni he lēsoni ʻaho ni. ʻI he talanoa ʻo e vahe 10 ʻo e tohi ʻa Maʻake, naʻe ʻalu atu e tangata ko eni ʻo tō tūʻulutui ʻo piki ʻi he vaʻe ʻo Sīsū ʻi hono tui, pea ne pehē, Tamaioʻeiki, ko e hā ha meʻa te u fai ke u maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi? Ke talaange ʻe Sīsū ki he tokotaha ko eni, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ʻa e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻoua naʻa ke fakapō, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē, ko e ngaahi fekau ia. Pea tali ʻe he tangata maʻu koloa ko eni ʻo ne pehē, ʻEiki, talu pē ʻeku kei tamasiʻi pea kuo u tupu hake ʻo fatu tangata, mo ʻeku fai pē e meʻa ko ia. Naʻe siofia ʻe he ʻEiki ʻa e fofonga ʻo e tokotaha ko eni, pea ne ʻofa kiate ia he ʻoku ne ʻilo ʻa e tokotaha ko eni. Pea talaange ʻe he ʻEiki, meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai, foki atu ʻo fakatau kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻaʻau, pea ke maʻu e paʻanga ko ia, pea ke foaki ia ki he masiva. Naʻe ofo e kau ākonga, toe ofo mo e kakai naʻe nofo fakataha mo Sīsū ʻi he ʻaho ko ē, ʻi he akonaki ʻa Sīsū naʻe fai. Pea ko e lea ia ʻa e kakai naʻa nau pehē, pea kapau ʻe fai ʻe he tokotaha ko eni e meʻa ko eni, pea ko hai ai ʻe moʻui? Ko e hā ho fekau fakaʻosi? Ko e tangata ko eni ko e tupu mei ha fāmili. Pea ko e fekau fakaʻosi naʻe talaange ʻe he ʻEiki ke ne fai, kapau naʻe hanga ʻe he tangata ko eni ʻo fai ʻa ia naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ko e meʻa ko e tāpuaki, ko e meʻa ʻoku tafe. ʻE tafe ia ʻi hono fāmili. Pea ko e fua ʻa e ʻakau ʻo e moʻui te ne kai ai, ʻe kai ai hono fāmili. Tau nofo tautolu ʻo fakakaukau ki he ngaahi fekau ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, pea tau nofo tautolu ʻo fakakaukau ʻe ko e hā e meʻa ʻe hoko kapau te tau fai e fekau. Ko e hā ho fekau fakaʻosi? Tau sio ki he talanoa ʻo ʻĒpalahame. Lotu ʻa ʻĒpalahame ʻo kole ki he ʻEiki, ʻomai muʻa haku foha. Pea taimi naʻe ʻomi ai e foha ko eni kia ʻĒpalahame, toe fekau ʻe he ʻEiki ʻa ʻĒpalahame, fekau ʻe he ʻEiki hono fekau, ʻĒpalahame, ʻomai e foha ʻo feilaulau kiate au. Naʻe ʻikai ke toe nofo ʻa ʻĒpalahame ia ke ne ʻeke ki he ʻEiki, ke u hela hono kole, pea ke ʻomai, pea ke toe talamai koe ʻo fekauʻi au ke u feilaulau kiate koe. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa ʻĒpalahame. Ko e fekau fakaʻosi ʻa ʻĒpalahame, pea naʻa ne talangofua ʻo taʻe toe fehuʻia. ʻi he hiki ʻa e hele ke ne fakahoko ʻa e feilaulau, ne taʻofi ʻe ʻĒpalahame talaange, ʻoua naʻa ke ala ki he tamasiʻi, toʻo mai ʻa e lami ʻi ho tafaʻaki, ʻo fakahoko ʻa e feilaulau. Naʻe nofo e kau ākonga ia ʻo nau fakakaukau, ko hai ʻe toe moʻui? Kapau ko hono ʻatonga ē ke ʻomai ha meʻa ka mau toe foaki, ʻo tufa ki he masiva. ʻE kāinga, ko e misiteli ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko mai ʻamui. Ko e meʻa pē ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke tau fai, ʻange pē hotau loto. Toʻo ʻetau fakakaukau ko e meʻa ʻoku tau toe hala ki ai. Ko e kuonga faingataʻa eni he kuo hanga he tangata ia ʻo feinga ke liliu pē ʻa e folofola ke feʻunga mo hono loto. Ke ne hanga pē ʻo fakatonuhiaʻi pē ʻa e folofola ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku ne holi ki ai. Ka ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? Ko ʻetau moʻui he māmani ko eni he taimi ni, kuo tau ʻosi lava pē ke tau ʻilo ʻa e fekau fakaʻosi ʻoku ʻomi kiate kitaua. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fie toʻo mai ke ta fakakaukau ki ai. Ko e fekau fakaʻosi naʻe ʻoange ki he tangata maʻu koloa ko eni, naʻe tautau atu ai e ʻofa. Ko e ngāue ke ne fai, pea ne ʻofa ʻaki ki he kakai. Ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? Naʻa ko hoʻo fekau fakaʻosi, ʻa ena ʻi ho kaungāʻapi. Naʻa ko e fekau fakaʻosi ʻe tamai, ke ke fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi fale ʻi ho hoa ʻofaʻanga. ʻIkai. Tuku ia, ʻoku ou poto ange au ia ai. Naʻa ko hoʻo fekau fakaʻosi pē ho kaungāʻapi, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ke u ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻoku ne hanga taʻaki au ko ho kaungā fononga. Meʻa ni kuo ngalo ʻa ʻene folofola. Ka ʻanuhia koe, lea kovi ia, pe tolomaka, manatu, ʻe tomuʻa fai ia kiate au ʻiate koe. Ka ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? ʻE siasi, ko hoʻo fekau fakaʻosi ia ʻoʻou, ko e meʻa ia te ke feilaulau koe ki ai. Ko hoʻo fekau fakaʻosi ʻe ʻalu atu ia ʻi he meʻa ʻoku ke ʻofa taha ai. ʻE ʻalu atu ia ʻi he meʻa naʻe talu hoʻo hanga ʻo lehilehiʻi mai mei hoʻo tupu hake, ʻo feingaʻi ke ke maʻu. Ko hoʻo fekau fakaʻosi kuo pau ke ʻalu atu fakataha ia pea mo e ʻofa. He ko e hā ʻene folofola? ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Te ke lava ʻo fai e meʻa kotoa pē kapau te ke ʻofa. Ko e uho ia ʻo e fāmili, ʻe siasi, ko e ʻofa. Naʻa ta nofo pē ʻo fakakaukau ki ha meʻa ke ta fai ka ʻoku ta ʻofa lau pē. Ko e uki e malanga ʻo e houa ko eni ʻe fāmili, ke tau ʻaki matuʻaki fakatokangaʻi ange hotau ngaahi fekau fakaʻosi. Naʻa ko ia te ne hanga fakaava e matapā ʻo e langi, kae fakateholo atu ki ai hotau ngaahi fāmili he meʻa kotoa pē. Tau sio ange ki he fekau fakaʻosi naʻe fakahoko ki he ʻAlo pea ne haʻu ki he māmani ko eni. Lolotonga pē ʻetau ahuahu ʻi he fakahoko e meʻa ko e fai angahala ʻi he māmani ko eni, teʻeki ke tau fakatomala kuo hāʻele mai ʻa e ʻAlo ʻo pekia ʻi he ʻakau fakalava. ʻA e mateʻanga palakū, ʻo mateʻanga fakamau. Ke fakamolemole ai koe pea mo. Ko e fekau ena ʻe fakahoko ki ai, hifo ki he māmani ʻo pekia. Neongo ʻeta anu ʻi he angahala. Ko e meʻa leva ke tau atu pē meʻa ʻi ke ta sio ki heʻene pekia. Pea ta hanga fuatautau e meʻa kotoa pē kiate kitaua. Te ta lava ke pekia pē hata foha? Te ta lava ke siʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe makatuʻunga ai ʻene pekia? ʻE kāinga, ko hota fekau fakaʻosi ʻe makatuʻunga pē mei ai ʻa ʻeta ʻilo ʻa e nāunau te ta ʻi ai ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ko e tamai kotoa pē mo e faʻē kotoa pē, koeʻuhi ko e fāmili eni, Ko ʻene fakaʻānaua mo ʻene fakaʻamu. Ko e ngaahi lelei kotoa pē mo ʻene kai ʻi he fua ʻakau ʻo e moʻui, ke kai ai ʻa e toenga hono fāmili. Kae anga fēfē. ʻOku ou fokotuʻu atu. Fakatomala ʻi ho ngaahi fekau fakaʻosi. Ka nofo pē ʻo fakakaukau ko e tangata ʻofa au. Ka fua nai ʻa e ʻofa ko ia. Naʻa ku ʻi falemahaki, naʻe ʻikai ke mou ʻaʻahi mai kiate au. Ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? Naʻa ku fiekaia, naʻa ku fieinua, naʻe ʻikai pē ke mou fafangaʻi au. Ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? Naʻa ku telefua mo ʻaunofo, ka naʻe ʻikai ke ke fakavalaʻi au. Ko e hā hoʻo fekau fakaʻosi? Naʻa ko hoʻo fekau fakaʻosi ena ʻoku penipeni ʻi he matapā ʻo e fale koloa. Naʻa ko e ʻEiki ia ka ʻikai ke ke fakatokangaʻi. Talu ʻeku lau e foʻi veesi folofola ko eni, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, mo e ʻikai pē mahino kiate au. Toki mahino kiate au ʻi he mahino kuo ʻosi. Tā ko e ʻuhinga ke te fua tautau e meʻa kotoa pē ki ai. ʻOku ou lele atu ki he teuliu fai ʻeku fakatau. Pea hū atu ki he paʻanga 10 kuo maʻu ki he foʻi hina inu ʻe ua. Pea u haʻu toe ʻeku paʻanga 5 seni 50. Ko ʻeku hū mai pē he matapā, fetaulaki mai ki he tamasiʻi ako kiate au, ʻoku ʻikai ke teunga ako. Pea pehē mai kiate au, tangata, fakamolemole ʻoku ʻi ai ha kiʻi sēniti ena ke ʻai ha meʻa ke u inu. ʻO lea fakapālangi mai pē. Teʻeki ai ke ʻosi mai ʻene lea ko peta, no. Pea u hū au ki he meʻalele. Fusi foʻi leta, ke pākoloʻi ko e leta meʻalele. ʻOku ou sio atu ʻe hū mai fefine taha. ʻOku ou sio atu ki he leka ʻo toe lea ki ai. Kalokalo fefine pea ʻalu ki ai. ʻOku ou ala ki he meʻalele ke u fakamoʻui. ʻOku ou manatuʻi hake ki he tamasiʻi. Taha e fānau ʻoku ou talanoa, ʻoku lahi tatau ki mui. Pea u pehē, kapau ko Sione nai ē, te u ʻalu. ʻOku ou takai he sioʻata pea u kamo atu ki haʻu. Pea ne haʻu pea u toʻo hake ki he paʻanga 550 naʻe toe au pea u pehē, ʻalu ʻo kumi ha meʻa ke kai pea ke foki atu. Ko ʻene lea naʻe fai mai, yes, yes, I will. Pea u holomui, ʻo afe ke pehē taha, pea lele taha ke ʻo te ne ʻilo. ʻOku ou vaevae, ʻoku ou hoa. ʻOku ou sio atu ke ne hū mai mei fale koloa. Ko ʻene kiʻi foʻi pai mo ʻene kiʻi kapa lēmani. ʻOku kai tuʻu mai pē, ʻoloʻoloni mai pē ʻi he matapā mo lue mai pē. ʻO lue atu ia ʻalu. Kau pehē pē mālō ʻEiki. ʻO fakamanatuʻi mai mata ʻeku kiʻi fānau ke lava ai ʻofa. Tā ʻo kapau te ta hanga ʻo fua tautau e meʻa kotoa pē ki hota foʻi fāmili, ʻe lava pē ke te foaki. Naʻa ko e fekau fakaʻosi ʻe kei te ui. Naʻa ku nofo au ʻo sio ki he tokotaha ko ia pea u pehē, ke kei mālohi feʻunga pē ko ia ke ʻalu ka au. Tā ko e ko hoku fekau fakaʻosi ʻoku ʻi ai ke fai ʻa e ʻofa. Ko e hā nai e founga te ta lava ai ʻo fai ʻa e ngaahi fekau fakaʻosi ʻoku ʻomi ai kitaua? ʻOku ou fokotuʻu atu e siasi ʻi he ʻaho ni. Ta hanga ʻo fakatukupaʻi ʻeta moʻui. Te ta foki pea ta fai hono finangalo. He ko e ʻofa ʻoku tautau ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki. Ko e ʻofa ʻoku fai lelei. Pea ko ia hota fekau fakaʻosi ke ta ʻofa. Pea ʻoku ou fakamoʻoni atu ʻe lava e ʻofa fakaleleiʻi ʻa e meʻa kotoa pē. He neongo ko e tangata ʻita kita ka ʻoku te ʻofa. Mole. Mole ʻita. Lolotonga pē lele mai ha kiʻi taʻahine ʻo lea kovi mai kia kita, sio ki ha ʻofefine. Fakamolemole. Ko e ʻofa ia. He ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki pea ʻoku ʻikai ʻitangofua ia. ʻI ʻE siasi, ko ʻeta fekau fakaʻosi, kapau te ta nofo fakakaukau ki ai, ko e hā pē hoʻo fekau, ka kuo pau ke tautau ai mo e ʻofa ia. Te ke lava ʻe koe ke ke foaki ha meʻa ki ho kaungāʻapi, kapau te ke ʻofa. Kapau ʻe ʻikai te ke ʻofa, ʻikai te ke lava ʻe koe. Ko e ʻofa ko e kī ia ki he lelei kotoa pē. He kapau te ke ʻofa ki he ʻEiki, te ke tauhi ʻene ngaahi fekau. He ko ia ʻoku ou fakatukupaʻi kitautolu ʻe siasi he ʻaho ni. Pe ʻoku anga fēfē ʻeta toʻokohe. Pe ʻoku anga fēfē ʻeta ʻofa ki he ʻEiki. Ka ʻo kapau te ta ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē, ko e ʻofa ʻoku fiefia, ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki, pea ko e ʻofa ʻoku melino. Pea ʻoku ou fakamoʻoni atu kiate kitautolu, ko e uike fāmili ʻoku tau fakahoko, ʻe ʻi ai ʻa e ʻofa ʻi he taimi kotoa pē, ʻe ʻi ai ʻa e ʻEiki fakataha mo kitautolu.